Golitukuria rero besokia na gokoro kurubekana askeria bakwe murunganiria ukung'anyi wa komorokyo munene bwe skuru eyo kurengana nabo morokyo yo korwa cheta se skuru eyo nigabeire gakoreta amagenderero ane nasogo kore bya samatemu yendo bateiro na nigo baganetie abe gakwiraniwo muri Keito Mildred Momanyi na kirana sayo na gutwarganiria roboti rwa senchera yoboikiranu Abaibori korwa ase eskuru yoboroso ya Kyong'anyo Milimani yego toka imeye wodi ya Bubaracho ebunge ya Nyaribari chache nigo barobekana ase eskuru eyo emambia lero na ya nigago chamega yo mwalimu omonene bwe eskuru eyo Jackson Kinina korusigwa asayo na kwaegwa transfer ase bono abaibori baganire airanigwe ase eskuru eyo ekyagera nigo ayerusia tambe ase nsemo yechisemi abana bane nabo babasome kenyoreke nabo babasome skuru ya Kyong'anyo primary twaremera iruna abaibori skuru yeito tinga kitia maega tiabeire chigokora bo yabeire ga gokora bo kurengana ni skuru chinde bakenga kya ya skuru yeito nja atagete gosie kwa abaibori bakaigu bo bagatuguta abana kurwe skuru abana bagatigara abake umwarimu itagacha otoimokeire skuru kuna bona CPC konya twasiekereirwe senginjo totabwate namba ya abana umwarimu itomo kuria agatema tukaegwa abana tukaegwe namba yesukuru bana konyora ntora manyana ine namba yunga yatire gotiga kitwatabubokire twaiguro otire eskuru na nyanyora tere insemona lakini bana mwalimu gache to mwakoria otogendera ile skuru ya abana barenge inse nona garasta abana barenge 80 lakini agatokwanira buna abaibori tokarigarigia abana tokarusia situ abegete bagachaga ile skuru ya abeire bona ya pikiri Wana mwalimu twaigure wairwe transfer. Twamatenge transfer neroro. Ngento tabalimu abaibori bakoboria. Porubu mbategete bana babagendere abandi bajukwa babatangane into twandira gosieka. Turu omwalimu oyo bunachete abana bagenda chikuru chingiya bakende Cardinal Tunga High School bakenda Ichuni bakenda Mobamba all the schools chingiye chikotoka Republic of Kenya. Na ndo mwamuoye gento tabakorera aberege femi yake 5 na ndio kenyurige tubana Kyong'anyo ngerorokane tonyora abantu abanene tonyo professors tonyore doctors tonyore teachers askura se kenyurige abaibori abo barenge noboro obonene nigo batebire kurwo kugenda kwae omwalimu oyo nigo ekorokana buna aborokia tibali goikirana eskuru chinsa chiria chiganeirie oyo okute transfer tara report ya goikira bona iga uno mwalimu achite wikara bona iga twanyira bakamba bari mu bandi bansi goja saa 3 konye kiro mwamo yaro bari mu goja saa 12 sharp wikara bona iga umwamu nari bakaba ibarais umwamu aja saa 3 ali aje kusomia abana toirane asitu arenge eme janere yo performance Kyong'anyo yarenge baka 185 this year performance Kyong'anyo yanyorete it is 299.1 sabana 30 abana 19 bosi banyote 300 max and above mwana tayo nyote max 250 and below so ase chinga kecho nigo bamugania omwaziri w'echisemi Ezekiel Machogu guchakurigereria engane yo na kubategerera ilio eskuru yo echikogenderera gukoria buya elindete irana buna amatuko amagega wono tuno gukumia wono tugusaba Machogu gaki irani omwalimu ori gaiga igere abaibori ntu Kyong'anyo torenga kinseri wagechi wo mwalimu wakorire eskuru yabeire ngia last year bane bae tute bachete skuru chingia onye maintain yabeire skuru ngia sana yabete namba ibere gatembe ngai Machogu orotokonya gaki kana gweto no ko Mr. Machogu our Minister for Education tuinelio mwalimu ito Mr. Jackson Kinina na itu Kyong'anyo ito ebe buna shukuru chinde Reporter ya Egeta Seni Kandize TV